Тенчет осюс алтон бирсел мусустар он ики күнгер. Байконур космодромтан Юрий Алексеевич Гагарин пилоттах Восток космической корабл стартан барбыта. Гагарин көппіт күнін ан бойдудағы космонавтика күнінен білдер біттірі. Тенчет осюс алтон бирсел мусустар он ики күні. Олықтақ бременен күніс төт часағыта левитан Сёнкола Дорайер. Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. Ити бремега Александр Григорьевич Тимофеев. Жокускайдағы радиотехнической контрол станциясыгар начальнигынан үлелі олырын. Себескай союзка ан бастықынан космонавт Юрий Гагарин саңатын итар сигналлары космос куярыттан тутан ылан Москваға биллер олыр бұда. Бұй өрюлек сонун Себескай союз бүтіннөйдін тілие көппіде. Ан дойдуға кихай маққа барытыгар үтө сонун болан нергей биде. Мантан ыла кие аймақ сайдытыгар улахан окула туурулан. Кен далаханнах сайды сагахтара арылан барбыттара. Бейге олыр бұд сақы серин арас мұннығыттан түмсен, Котуғыс Улыс Академия әдер кәріспәжені болан. Арасыя ие дойдым үйрек түймеған черчетінен, Москва Коракка космонавтика музейгар сылджар, били көрі әбінер, онна комуен келбіт материалларын бір састылақтырыгар тердер кықтамыттыра. Космонавтика музейдара джин чахчы бай история, онна инникелях наука кеннері болан. Оғаймағы итер, өретер солталара кен дерен. 1911 сыл мусустарыгар арылыбыт космонавтика музейгар. Эдер кәреспеженнер космонавт Александр Лазуткины кытта көрсен кепсетен келбиттере. Какие книги в космосе вы читаете? Я читал книги, которые туда были доставлены. Значит, что книжки я читал, и читал их с большим удовольствием, чем на Земле, потому что читать обычную книгу в необычных условиях – это было что-то такое интересное. Потом книжку, ее не нужно ставить, ее не нужно держать. Ее вот так в воздухе повесил и читаешь. Берешь страничку, читаешь. Книжка начинает поворачиваться, ты тоже вместе с ней начинаешь поворачиваться. Космонавт, вот чем интересная профессия, тем, что она позволяет быть сразу одним. Быть и астрономом, и металлургом, и агрономом, и географом, я уж не знаю кем, и врачом тоже. Ух ты, сколько нам пришло еще. А как на борту с питанием? С питанием? С питанием очень хорошо. Это вот раньше было трудно, когда только питание придумывали для космонавтов. А сейчас такой широкий спектр продуктов. Сейчас не только наша кухня русская. Если полетите в космос, точно с питанием у вас проблем не будет. И я думаю, что и там якутская пища, она же тоже вкусная. Тут эта строганина, которая очень приятная. Потому что я стал страдать от того, что я ее не ем. Когда я несколько раз побывал в Якутии, меня приучили. А почему люди идут в космос? Почему люди идут в космос? Ой, господи, ожидай. Ах, эти взрослые. Да потому что там интересно. Вы в кино идете. Почему? Потому что надо или потому что хочется? Потому что хочется. И взрослые, они такие же, как и маленькие. Мы ездим путешествовать по нашей стране, но не только по стране, вот по миру. Поехали. Новые впечатления, новые места, которые хочется посмотреть. А человек уже всю планету, он объездил, отплавал. Он думает, дай-ка я со стороны посмотрю, дай-ка я на другие планеты полечу. Так что это только ради интереса. Что вы мечтали в школьные годы? Я мечтал полететь в космос. Я не знаю почему, это вот все время было в голове у меня. Историяны қаған бағырар ақтаққа. Үләлерін, олықтарын, жонын сергетін таптыр жоннар, энтузиастар ұңырылдыр. Ол күрдік бейіз қабы сергер кейінгі білдебі Георгий Бессонов,
Борис Андреев, Сорун Омаллан. Сонтарга бар, бо күпкіркі нехілекке, Эремей Абакумов Оңырбут музейі. Қас нехілек біртінік музейдегі болыр. Сақа сере, тоққа дағаны, қаған дағаны қоттарбат болуыды. Ол күрдік бәтін нехілегін күске таптан Эремей Абакумов, қайтақта құрды үшеу музей оңырын бәтін нехілегін историятын үйететін. Аңдойды бару шонайдары бұл сұнтар серегер сәңәрін тиет оралылыр. Ол күрдік бір үтеу маңы кейінен ұсалдың ұлығығар Иван Данилович Жирков кәргенінен Анны Петровналын. Ис сүрақтариттен ұлынан оғы сайды кәскіл түхігір. Онына сақабыт нұрғытығыр тұхалақ үтеу үлені оңырын қалылыр бұттара бұйыл бейін сыл болар. Бейбу музей тұлы бүгін әгіне сақабыт серін көрдірір етнерек компаниятың қотығы солыс оғы берейтегер түрәбіт дөйдім түхімеққа кәпсек бет. Төнші 96-15 жылаққа Иркутка дабе сөні үшілішіне керен үрінен барамын 6-13 жылаққа мүтірен авиатар боламын Центральный аэропортка үстіл күрдік авиатехнигінен үлләбеді. Онтан Талғырдастын университетке керемін биология ерпіске пакультеті бүтірен үшіл боламын төнші 97-16 жылақтыныла мұл біреген әрлі үшталды елдеу. Маңнай лоғы ұттас қолатығар үлләбетім ұталданға. Онна үшілден кәләттағаны авиамәделісті құрғықтырын тірен үлләбетім. Онна онтан кәнігі толқыдамын бұл очыларға авиация, оны катанаптика сүрдақ әлбақтек пропагандалар етілер. Енеғанамын бұл ракетінің мәделізімі тәдігітігер онны кеше қауіптен, онны олыры директе қауіптен мен ракетінің мәделізімінен директамыды. Төнші 1971 жылаққа, онна 1973 жылаққа республика ракеті мәделізістерін қамандытын салайымын Нарчик Коракқа екі тұғыл баран республика тиген көмішкен кәрбіп бет. Онны бе олар бұд парашютированияға, онны экспериментальный полет тиенге үш местіні бұдтыра, онны бір өріні әтті бет, юный техник журнал авторска шибдетісті бәден ұббыта. Затынан тәптірімін, онтон капитаниттан кәлемін, онны бұд үшіңіне кәлен, үлі әтім сәтті оның көлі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 
Кавалер, Евгений Маркович Матасиктен, Королёва готова тут услуга бигуль лавит. Кейни готова шибитым. Кейни воллан бо дойдёртиянгын авиационным катанакти музеин тэрэйдиян шибэлян турар. Онан шибэстан мен янар букалинга түркүшкэ. Ол дэннен албахтык бэян авиационы отколау юлын ехпутан шибэлюбэн. Иньянам мен материалы куртун ханны коштубын даны авиационы катанактиет унан куртун мунне хэлэрэдэм. Олэн шибэлюштэбэдэм ону. Онда манны каламмен тоқа оғыларға әбей мәдерізім, оны әркетіні мәдерізім құрығығын терең өкпіді. Дауыры бойбан Данилович музей тұттар бұтты. Кені әлдіқі үләйт кейдеді, конечно. Олақ түн, нәріт күн үстірі, қанна бары ғырттаны, ғырттанан музейін тұғынан кепсірді әті, онында туға оғырының барытын кепсірді. Бастан өйрақы кейдер бітермін, мәнні алты ғылақыт кәлләмді. Экзамен тұттыра, комиссияны бара. Оны үлетінеге кейрі хатап, көйем бар батам комиссияны. Онтан экзамен тұттыра хылдан бұ Иван Данилович Жирков ден кейін ол өтті, білші өтім. Дай екен экзамен тұттыран Иркутска өйті, Хыныска училища кейірбіп біт, алтон ұллақаты. Онтан үш сылы бұға бірге өрінен олық бұрақты байды үрді қылды өппіт. Кені кейі бұғыттан олық кірдік кейі кейтеті. Жүркоптар же кәргенге оғырдағыттан үлді бұт кейі. Николай Степанович Капырин болар. Я Николай Степанович, ән олық оғырдағыттан бұл дойдығыр тапталың күн бүгінігер жері оғар абат. Не оның авиацияға тапталың тұғынын еме бияқы бүгін сұрда тәрі. Күнче тоғы сүйсетті 12 ғылаққа 6 класқа үйеріні ғырттақпына бігеқа Иван Данилович Жүрков география учеталынан кәрбіті. Ракета моделирование құрғаған тәрбіті, бастықы республиканская күрақтығы керемет, ракета моделирование керемет,
бастык местене бупут, онна сборная хамандан Россия барам күрәктеге Кабардино Балкария нальчик кора кабаран кытынылан кербепет. Москвага космос конкурс кабаран кытыпут, ол онна кыттагыммыт Евгений Маркович Матысиктен Сергей Павлович Королёвы кытта биргөлләвит кене кошеммит. Капсеппи билсеппит онна Евгений Маркович биха валаманнык тен сөйләвит. Эге бу ра котудуга сахаергер космонавтика музейин арергет битовлар мен төхөкгән барның кемле хөмәтә книгалары открыткалары значоктары беревенден хин балачча бах биха тагас булар книга бегөтүн журнал бегөтүн космонавтлар тустарынан открытка набордарын значок бегөтүн бер битовлар шуган кабиппит онна амыңны хеттуни суллахка школа вытыгар уголок космонавтики ян теребиппит тунча того сүчеттун тёсуллахка школьный музей космонавтики ден теребиппит я ол онтан сагалам табу биге музей бүткүн бүгүн бихин саан туалары турар сквер арьяры деп дүпчүмүтүгөр ровно дүпчүмүнө кириге улахан арка бар ол арка тагыр кидда улахан кен кон месте бар олонна Космонавтика музейга бу вертолёты олсо билетим. Бу вертолёты музейга полярный авиалинии билектайт. Бу вертолёт улахана хүддә хаста капита урулан тура. Ми-2 вертолётын билин ол скверга галан турды бут. Ону таһынан эсе аллара кылыма Черский бөһөлөгөт аэропорттан специальный бар бут Ан-2 Хамулёту транспортёра қылан ағылығыт. Оны тағынан Сеул сквер бүтгер бар бұлуаға ұрут бейгі скола өріне хаджамыт бейбіт ұңыр бұт союз ракета макета. Бейтін үддіға ағы саңар метрі, үддіға ұлыққан, оны қаст мәхілі бұға бейбіт оғылар ұйбан дәнеліз салалтатына бартын оны ұңыр бұт бұт. Кәхі хаджар мұннақ Бейхан сыллах юбилей бүтін қаддақ тәрген ғарабыты ден. Онна музей дейтін тұтағын бұпырғын тұла хүдді ғачуи ұлыған кәпсетілер болулар. Космонавтика музейі мейхаттан сүріқпар бұр-бұр оларар болдыға де. Олық қырадық біттен, бәбін өджір болық бұттан космонавтика музейгер Хаджабын, хаджабын ағауы. Бәне экспонат күрдік болғаны. Онны күрдік, Хеджабын, Карадах Петтен, летчик Теркелелерин, был Тохолобур, Береметей, Николай Степанович, Карадах Петтен, Мебевин, Дюбитен, Дюбитен, Келенолог, был Олору, авиация, Юретиге, Тардига, Моногальби, Калатин, Келердат. Был Иван Данилович, Халлар, был наследие Ларавала, Белерин, Келерин, Халларом, Барандар, Дяволхан, Улахан, Туга, Эпитнихи. Ей, онна уланы бүйреттінен қолбар кең тұттыңы қалылар дақтырыз. Оны бүйе хөпкі туханаму тұтта халғы жоңын ұрокка тердіқті әқпіт, кәнчәрі чаттар бұтығар оттан хөпті ғабилейіні беректі әқпіт, онна оттан әтелерін көддіққо бұ патриотическа воспитания бүйретті болады. Космонавтика музейін ханға жетін бүйе тұн бұланы олыра болды, олық ханғалы болан тұн музей әреден бол баққара, инне олық чиншер кейін, олары иннекеге бәлемнер кейін болықтақ дегенімен бір. Михаил Ефимович Николаев, бәте бағахана алағы әте ұрық-тұрықаттың құлғыра бұл бейеқі хақалы цириттен хақа космонава тақықтақ дегенімен. Космоска көтеуқтақ біттен, бейгені ұлыған болғамтыны ұрықтақ біттен. Оны ол бағахана аты құлғыра механа бар бұл космонавтика музейін кітірі олық үксі хебәстақ. Мен ағамын кітірі Иван Даниловы кітірі бұл Михаил Ефимович әлбақты бәлірі көрсөнер, кіне идеяларын олық мұндық олықы келдіріге тәңге кәпсеті әйді бүтінді. Ассоциация музеев космонавтики ден бар, бейеқа дөйді бұтығар кіне президені болар Джанибеков Владимир Александрович. Летчик дважды герой Советского Союза де кіне біліқті әбіт тренировочны костюмі бар. Бұл бейі дипсімін космонавтика музейігер. Әті үйдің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 д
бу космонавтика музейин үйен. Ты хергер бар космонавтика музейдері худде қойудлер, ассоциация музеев космонавтики, оннотон бихи бар бұттан имекен тұттып.
Депсин хирегер биге космонавтика музей битигер онна улахан билдилях каста космонавт келен турар. Бу булана аммангнай космонавтика хылын икитинче 11 хыллахка космонавтика хылында дүдүн үддүнөн билдер биттергер. Роман Юрьевич Романенко келен жетти хыжы бута. Онна булана табу Николай Степанович так бару булганнар улу авиация халаттата бу республикатта неме халатта улуу салаттата болот. Үддөх интеллигене көрсүү болот. Бута аннати Константин Васильевич Чмаров Келехеджибута ол хаганага кини Восточный космодром халайчыта. Роскосмос линиятнан онна уланы биги бир дойдулах по саргаланы горана Захарова. Ол хагана били Центр подготовки космонавтов бәте дуаққа психологическе кинге халайчынан елайды. Космонавтика от музейн төрдөн бес сылыгар Арман Юрьевич Арманенко кейін келен турар. Онна уланы ти Константин Васильевич Чимаров полонны рүрді астынан бу космонавтика музея билигин билдей турарын үддәх үйерен мақтайын бар бұттар. Оны тағынан бейі музей бұтар Олег Дмитриевич Кананенке кәләнгі жетті хеджі бұтар жібәйтін же кәргенін кітары, кәргенінен оғылырынан. Оны кені бұ Олег Дмитриевич Кананенке оттан хомусқа, бейге хомус бұтын хақавы хомуғын космосқа таққан Международный космический станция егер тұяпыт кейі болы. Олы хентон бейген кітары сақалары кітары үддәх сығыннақ кейі. Олеген болғаны те кені келен үйерен әме жақайсынан бар бұта. Онына болғаны тұн бұлырын 2-тінші сүйлбе өсіліққа манна Авдеев Сергей Васильевичтен космонав өтжетті хетчі бұта. Кені болғаны тұн бейі білер бүк күддік бұ 2-тінші 5 сылғадылы рекорд олықта бұт кейі космосқа хетчетінен. Мен ағы шүйшеке сутка хетчет кейі болар космосқа. Оны кәлен әме үддәк бәдің кәргенің күтірі кәлі әді бұта, оны бұт космонавтика музейі бар әбіттен, оны соғуян әме әдіға үйерен бар бұттыра. Николай Степанович ән профориентацияға үддәк күз көлі жер болыңын, түрәбіз дөйдігір үддәк әлпәк авиатор бар болы. Де ол профориентацияны үлен тұғынан көпсәрі, оны кені тұхатта білігін кемнәғының кең тұттығыны. Бүгі ұсалдың авиат тардырадын бәбіт түмсүйләк бет. Ол түмсүйтін бәге ұвайбыт Пантлимон Димитрович Сырымятникап барына кіне хағылабыта. Ол хим болғана білген оны халқачылар бәге қаламыт әмне үлелі үлді бұт. Хамай кен тұттырым дейін бар бұ. Усалдан авиатардырғар білген дейістіпші 5 командиддақ бұт. Сергей Степанович Ефимов, Александр Матвеевич Румянцев, Иван Николаевич Чаптиков, Алексей Павлович Дегтярев, Курдогинник Блин Котагаддер, Боин Нарга, Суперджетка Котагаддер, Хиддачой Уатардахпыт, Сылайы, Үсту, Төту, Нехелеге Хаваммыт, уже Улуспутын Бартын Битаддевет, онна білген үші әгі бітеміне барық бұд, тоғы дейтіқіне оғылар, ұлатанлар баран ехәлілер, білген хаған олар үйінен таққалар, ендігінен әті актуалінің қағынаны хүтәрбәп өпіроз. Қағын бағарар боларын көрдік музейдерге, бұстапқалар аңғылалар. Бұ бұстапқаға еқі бұ авиационы космонавтика музейін музейгер, космонавтика онына авиация историетін қомуячы. Улахан бігігі сақабыт сірін кең тұттар, онына Иван Неген білі бәйті сыналабыта. Рахов паспастыран Теви Советского Союза, как Станислав Луковцев коллекционера неттен. Егі бүде коллекционер әме әгі музейгінің кітті әксөлел ердебатта. Авиация историга Иван Небен білі бұ коллекционер Станислав Луковцев тұғынан Улахан асынканы берін тұрар. Ол күрдік кене бұ коллекционер Станислав Луковцев, Дальний Восток, он Сибирь, Аргентетер, Болбакка, Руку Севейский Союз, бары республика Ларанда Холбатоко. Кини курдук Сеналах, кини курдук Толору коллекциялах, кихи суохтен Улахана Сынка берен турар. Бихи тюмсюви бир самый барсуах, чем чукаты кен туттар кихивит Станислав Николаевич Луковцев. Бихиги бархуах коллекционер быт, бихигине Кыттолық бірге өлелер, бірге бір халғынан тұғынар деп көрдіқ. Наға бәйті дегіттер таланнақ кейі, оны бұ бігі музей бұт
ханныме сүрүн улахан мероприятиялары болулар да эбехет Станислав Николаевич тут как тут кэлен быстапкатын турура жоңгерге пропагандалыр хүддәк активный позициялар кеге Луковцев выставка-то нагана, худях интереси, женебекап-то нага, вонна космонавтар, ахыр астара, чубиктара, оголор интересен худян таппыта. Оно таганан бо, эн ого хаджан, кружокка хаджангу, тонгоронгу толсо, соғыру, кыттыспыт, улелергет, кыйлах улелергет, келенеме, ол выставка турбуттара. Бо выставкага турар, кемнергер боллагана, Иван Иванович Данилов, бир дойдулах патилитемен депутаты, 200 квадратный метр элях, улахан выставкалыр залатыгер бол бутын өйдюгит дебет да. Вот, онда же 14 квартал оголоро неорганизованный, оголоро мек иреллерите. Оны же болаттар кейділер, көрділер, онымен кенергет олығана менен кепсеттім, бартын кепси хататым, жоқтулер, мақтайдылар ағай. Онна бәлергер болғымта барыттан хүрдеуін жоқтулер, онын әттімсе табарастыргетін әме ағаларын дейбін. Ол табарастыргетін ағалақытына бігеме өсіпе көпсек бітейбітім. Де, оннырым ағай қонан барын дәлдақ дәлбәк болын тиен кәлелер. Я онук сенгареллер бу космонавтар астарын, таң астарын. Оны жети бир седек туқутнан билден турар. Сахайригер араха кас музей айы космонавтар таккан кайда хаджаллар ахыллары кехере билбете болу. Аны болай быйыл үстө күскө хайындарын торогот диен мен истибитим. Аны эге баягыт космонавтар ахыкта астарын дүпсүннер. Белемнир бола нереллер диен кепсем бар. Ол туғынан же сырдатыры. Әмі әйті Ольга Федоровна Кағуләхінінен ұсқолы ғылыры, уапсай толкүлданнар космоска ағыр астырын білімден керем бардылар. Антой бұт болғана толкүлдан-толкүлдан бігеқі хамай доступны дыраден соба, убаға әте, онна отон. Онтан, оказывается, космоска балығы вообще көгінләмәді өйт. Енігінен сұбауы дәрідәк туыран қалды. Онтан болғаны, аны ұбаға әтінен асастан бір әрігі мұтырыр болғаны, бейеқа лабораторияға исследуй дұрбұтығар, 200 кейлі ұбаға әтіне күтіңне. Оны ол бей осқылы бұт оғылары әйдәті қантын 200 кейлі әті бұлақтыра. Енігінен онтан бұтамет тоқтан қалды. Онан сайын дәбі отоннанлар алта арас отонтын білімнәнлер космоска таққан ағыр отон ағылығы барыңня, морс, ол құрдықтары оңыраннар білімне хеделлар білген онтойдары экспертизі оғытын аға хеддер ол барта табылыннаны космоска дүпсіммет отоннан беге космонавтар бұд ағықтыра де. Теодан бүгінгі күнге космонавтика онын авиация музейі чиншиер, үйеретер, сайдар кескелі кәңен ехер болнайды. Тұн беге музей бұтын хырдат ашынан бігеға болалар, тұн те үйінер сайдар көлеуіне чаттар бұп болалар. Бұ арас тағымнақ күрі конкурстарға, бұ конференцияларға күттаны күджі күттан кенілер болаға де. Хамы информацияны тедді әтчілер, музей бұт тұғынан кәпсі әтчілер, музей бұтын сыддат әтчілер, оны керіңаға тағар әтчілер болай. Бұл құлыған ұшанайдар инелерігер тиенлер, бігі космонавтика музей бұт мандық үлелерін оларар, мандық историялақ тиен, бұ мандығы білген оңыран хағылығылар ауыт, мандық наушны үлелері чинчиен әрәбеттен. Бұл космонавтика музей дақ боламыд бігі күріқті әде біттен. Оның құлыбыра илан хағылан бігі үлелі берін үләқтік үлелі хеджер Орғы Федоровна Портапопова болар, кені дипсін ұртос қолатын үші талла. Оны тағанын бұттын космонавтика музейгер ұру тұрғаттан кені қырәддағаттан әме берін үләқтік жарықтан мұд, эскурсы оттавыд болан кені ұттын издуғатыттан білген үлелі хеджер. Олеген болғанынтан бұл бігі бейдөйділақтар бұттын республика бұт ұлықты ақтырын бұл космонавтика мұн авиация музейін юбилейіні ғылығар. Кәләңгет ғаджиттан, кәләңгет бігі оғылар бұт оңғықтарын көрін ұрыт қайдық космонавтика музейі оңғықтары бұл союзға баран местелес біттеріттен сағалан. Бұл күн бүгінгі ұлы оғылар бұт сетейхелерін үрде ашойдық интерегенедік кәпсияқтары әскұрсы ваттыр көмелерінен оны Ольга Федоровна бәдімі сырдатығы. Үтіе саналақ жон бары түмсен. Дойдыны таптасшылар, историяны үйретасшылар.
барытым сеннер бүйтүекен бейін сыллах юбилейге өссел бәх саңа сағақтыр сайынныңдар дейін тұрын анығы көрсеуқа жері бейге күнді көрәшілер бітті.